जान तो कर ले, बोल रहे हैं। कोई नहीं मारेगा, मर जाएगा, बोल रहे हैं। बागान खत्म कर, कोई पैसे दे रहा है। बागान सब खत्म करके Ju ju patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot bekkunore welcome janang. Tumi je surut je video bo dekko, se milebo je JCB ano ugure boinei je protest gorer, siyan olode Arunachal Pradeshor Diyun Circle-or ekkan adam Modokkonala. Ecche Arunachal Forest Department, police milinei ei siyot ecche benettun duri ei sorkari official-une, police-une ei 13 jon family-re tarare eviction guribatte chesta gocchon. Ei 13 jon family jagaganit Oil India-i telo hat sidu drilling point suk peye, ei siye tarare prai 2-3 bojorottun duri eviction guribar sar, hintu ejo song guri no pare. Ei ecche aro nuo guri tara try gora jeyon. Ei issue-ano ugure ami already Chakma Reporter-ot previously-o diyen tinen report gocche. Modokkonalat as per record tara 1960s-ottun duri sidu borsabas guri agon. 2006-ot Arunachalor governor-e Modokkonalan Modok nong guri nangan bodolinei ekkan order gazette-ot jari gocche. Jiyen noi buja jai Arunachal sorkareyo ei adaman recognize gore. Modokkonalat ikko prai 300-400 families agon. Te ei je bejalan jiyen ikko tarare eviction goranar siyen sorkare prai 2-3 bolla eviction notice issue gocche. Ei situation-an hono no elun. Jodi amar sidu hoyekko dalal, hoyekko leaders agon, sigune jodi ei case-anot tara involve no thedo, hitte tarar involvement enei ei 13 jon families bego first-e do tara identified oyon. Sorkare jiyen hoi se, siyen ek ijebe on record siyen hoyegoi, tara sidu just hoyek bojorottun duri agon guri, bagi record-ot hi age sini tara hissu hobor no pan. Tarar ekkan tenga lube, oil project-ko jodi ejede oi, se tengar, tenga tara income obo guri, ei se tara bekkani sini guri pellonnoi. Te ikkunu ei obostat lungo jiye. Te se loge aro hoyekko dalale hi gocchon, aro ekkan buddhi nigila oyede, victim-unore tara legal help dibak guri singiri hoi hai. Te ultimately tara deal gocchonne, deal guribatte siyonne je compensation jodi panne oi, siyottun tara 50% victim-une tarare di pebak. Singiri guri ekkan deal elo, hintu jiyen victim-une siyen no manon. Te aro tumi sunno obol Modokkonala issue loi, even AAPSU-re aro state government, Changlang-o DC-boreyo lega oye, se illegal immigrant singiri hoi hai Modokkonalat. Te siniye bekkani dega jaide hoyekko agent Changma moddhe dalal agon, tarai sini tenga lube ba jekono ekkan haronotte tara sini gotton. Te including ecche je bejalan olo, se report-ani bidire iyani jini de oye, hoyekko Changma moddhe je dalal agon, tara ini sorkaror loi milinei je hamani gocchon, sinitte ei 13 jon families-ore, victim-unore Forest Department-e bar bar tarare siyottun evict guribar sar. Last 2-3 bojore prai tarar seran pachan notice ecche, eviction-o notice. Hintu Chakma Development Foundation of India, CDFI intervene gurinei National Human Rights Commission-ot jenei tara edok din song eviction-ottun baji baji elak. CDFI je complaint-an file gocche National Human Rights Commission-o sidu, victim-uno favor-otte tara ain bhabe compensation fund pa guri January 2022-ot. Ei se complaint-anot NHRC-e gom ekkan judgment di order pass gocche. Tara Bharat Sorkar Ministry of Petroleum and Natural Gas je ministry-an age, te NHRC-re report di piyede, te jidukko victims agon siyot, tarare compensation no de bade tarare eviction no guribo guri singiriyo ekkan assurance de NHRC-re, ba tarare forcefully eviction no guribo guri. Hintu ecche benne Forest Department-e JCB loinei benne potte Modokkonalat lungegoi, aro victim families-une, including siduor headman Shanti Mohan Chakma, Chittaranjan Chakma, aro bagigune protest gurinei eviction guri no pare. Se porendi JCB-an salebar seyon. JCB-an salade se suguri gaj damage oye. Ekjon, 13 jonottun ekjon victim-or Lalit Chakmar mokko, te ta nang olode Pushpa Chakma, te JCB-ano jebar no de ar, te siyot JCB-ano mujungendi te dare royegoi, siyot udi roye. Siyot udinei te protest gora docche, jiyenotte te minor injury-o suffer gocche. Hintu te milebo te jiyen gocche siyen ekkan biret ekkan sahojor te ekkan example degiye. Pushpa Chakmar se video bo esen ami sei, te hondokke forest department official un aro police unore te hingiri tara jagan bajebatte te samne ni ecche. ठीक है। Oye, no jebagar, no jebagar, obo. पूरा मर रहा है यार, उसका बागान पूरा खत्म कर दिया गवर्नमेंट लोग ने। बागान पूरा खत्म कर दिया। आके जान दे रहा है, आके जान खत्म कर दिया बोल रहा है। कोई नहीं, पूरा मर जाएगा बोल रहा है। बागान खत्म कर, कोई पैसे दे रहा है। बागान सब खत्म करके उपाय नहीं है। पूरा जबरदस्त को Jekke Pushpa Chakma singiri guri jenei, JCB an somei no pare giyar, se porendi affected families aro bagigunnoi official unnoi discussion oye. Te jiyot ekkan, tara ekkan compromise workout gocchon, siyan olode Oil India company-r je assets age, sini bajebatte tara siyen boundary dibatte se hudogun tara Changmaune lagei dibak, hintu condition olode tara je Changmaune pillar-un lagei dibak, wages di pebak, labour cost. Apatoto ikkunu eviction-an stop oye, te victim-une High Court jebak, Guwahati High Court-ot approach guribakkoi. Chakma Development Foundation of India aro Chakma Hajong Rights Alliance juri age ei case tarare protection dibatte. Te eccheyo ghotnagan ona porendi Chakma Hajong Rights Alliance-or ikko team sidu Modokkonalat jeye, jibe Krishna Chakma te lead gocche. MLA representative Ranjan Chakma aro onno, ta loge onno manuj sidu victim-uno sidu Modokkonalat jeyon. Tarar issue-an hi sen hobor loyon noi. Te aro suno mote local MLA Nikh Kamin-eyo sidu official-unno hoda hoye. Tarare sahajjo dibo guri siyen te janeye. Chakma Development Foundation of India-r founder Suhas Chakma te already victim-unnoi aro bagi sidu jigun agon, jigune Modokkonala lungonoi tara loi already bennottun duri touch-ot age. Te Chakma Reporter-ore ekkan interview-ot te hoyede, te victim-unore court case-an guribatte siyen tarare help guribo. Chakma Reporter-e je CDFI founder Suhas Chakma loi hoda hoye, ei siyen ami ekka suni sei. Te victim-une do obviously ikke hinamai court-ot jei pebak ebong Chakma Development Foundation of India ar SARA milinei mili victim-unore ami assist guribong, tarare court-ot ninei tarar je justice ebong compensation pebar age siyen pan tara. Ar Chakma-unottun ekkan hinamai monot ragana uchit, ei je Oil India project-o age, ei stage-ot no lungei jodi Chakma somajottun hoyekko manye jene je sorkaror dalalgiri gurinei guri jodi 13 jon manyore identify no gottak, sorkare easily sut no pelun. Victim-une jodi hinamai egottor thande oi, tarare heyo jone hinamai biji hei no pariba. Anytime jodi haro hono assistance lagede oi, tumi obviously hinamai Chakma Hajong Rights Alliance jibe age ba Chakma Development Foundation of India age, sidu approach oi pariba ebong amar chesta an obode court-ot jeinei je hina manuchune, victim-une tarar compensation-un pan para. Te ei issue-ano ugure jodi aro update thele, siyan ami Chakma Reporter-ot janei dibongi. Iddur hoinei ecche report-ani ode sej gurim, te bekkunore aro ekkola juju aro patturu turu.